Nunatta ineriartornerata siuarsarnissaanut iluaqutaasinnaasunik USA nunatsinnut aningaasaleerusuttoq Amerikamiut Danmarkimut aallartitaata nalunaarutigaa. Tamannalu nunatta politikeriisa atorluartariaqaraat nunanut allanut ataatsimiititaliami siulittaasoq isumaqarpoq. Tamannalu uagut nunatta isumatusaartumik tikilluaqqusaariarpaa. Narsami pisiniarfinnut suliffeqarfinnullu tillinniarnerit igalaanillu aserorterinerit innuttaasunik qatsulluinnarneqartut pillugit aamma nutaarsiassiissaagut. Marlunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Nuummi angalanissamut inerteqquteqarneq unnuap qeqqanut atorunnaassasoq tunillaasortumi nappaalenersuaqarneranut ataatsimiititaliarsuup paasissutissiissutigaa. Tassa imaappoq Nuup Kommuniata qanga killerinikuusaata iluani Nuummiit angalasoqaqqissinnaalissaaq. Taamaalilluni inuit Nuup, Kapisillit Qeqertarsuatsiaallu akornanni angalasinnaalissappput. Air Greenlandili suli nalinginnaasumik apriilip 30-at ilanngullugu timmisartuussisinnaatitaanngilaq. Sumiiffiilli killeqarfiusut innersuussutigineqartut malillugit qaangerneqarnissaat suli innersuussutigineqarpoq. Qaangerneqannginnissaat innersuussutigineqarpoq. Nunatta iluani angallannerit tamarmik killilersimaarneqarnissaat Naalakkersuisunit suli aamma innersuussutigineqarpoq. Naalakkersuisut tusagassiortunut aqagu nalunaaqutaq marlunut aggersaapput. Tassani piffissamut aggersumut najoqqutassiat nalunaarutigineqarumaarlutik. KNR TV-kkut knr.gl-ikkullu malinnaasoqarsinnaassaaq. Coronap ajornartorsiortitsinera aningaasaqarnikkut annertuumik kinguneqassaaq. Coronavirusip tunillaassuutinnginnissaa anguniarlugu nunatsinnik mattussinerup killilersuinerullu aningaasaqarnermik ingerlatsinermut kigaallatsitsisuupput. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit missingiutaani Policy Brief 2020-mi tamanna saqqummiunneqarpoq. Kaffisoriartarfinnut, neriniartarfinnut, unnuisarfinnut, nujalerisunut, assartuinermillu sulialinnut, tassa inoqatinik qanilliffiusunut inuussutissarsiortunut killilersuinerup sunniutai annertupput. Taakkuinnaanngillalli aamma nunatta karsianut kinguneqassaaq. Aningaasarsiornerullu ineriartorumaarneranut missingersuutik marluk suliarineqartut aaku. Titarneq tungujortoq tassaavoq nunatta aningaasarsiornerata ingerlanissaralua. Aappalaartorlu poorskip kingorna ammariartuaarneq allanngunngippat nunatta aningaasarsiornera ukiup affaa kingullermi 3 procentimik appariassasoq, 10 procentimik appariassasoq mattussinerlu sivisunerussappat aningaasarsiorneq 13-14 procentimik appariassasoq missingersuutigineqarluni. Aningaasarsiornerup nalinginnaasumik ingerlaleqqinnissaa ukiup naalernerani pinissaa siunnersuisoqatigiinniit missingersuutigineqarpoq. Avaqqunneqarsinnaanngilarlu coronap ajornartorsiortitsineranit nunatta aningaasarsiornerata kingunerlunnissaa. Taamaattumik aalisarnermit isertitat naalagaaffimmiillu tapiissutit kingunerluutissat qaangipallannissaannut peqqutaassapput. Tamanna aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata Torben M. Andersenip oqaatigaa. Coronavirus nunatsinnut anngummat nunarput marsip 18-ianiit matuvoq. Suliffeqarfippassuit Nuummi matoorarneqarput. Maannakkullu arriitsumik aprilip 30-ata tungaanut ammariartuaaqqinneqalerlutik. Det er uundgåeligt, at landets økonomi Nunap aningaasaqarnerata eqqugaannissaa avaqqunneqarsinnaanngilaq. Tamakkiisumik nunatta aningaasarsiornera 2020-mi 3,8 procentimik qaffassasoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siorna ukiakkut missingersorpaat. Coronavirusillu kingunerluutai peqqutaallutik nunatta ukiumut aningaasarsiornera 3 procentiniit 7 procentit tungaannut appariarfiussasoraat. Så det, vi snakker om her, det er noget, der Nunarsuarmi aningaasarsiornikkut ajornartoornermi nunat arlallit nalaataattut, soorlu aamma Danmarkimi nalaanneqartumut annertutigisumik kalluineranut assersuunneqarsinnaavoq. Coronavirusip ajornartorsiortitsinerata nunatta karsianuinnaanngitsoq inuussutissarsiortunut inoqatinik qanilliffiusunut annertuumik sunniuteqarnerluppoq. Men turistsektoren er jo helt åbenbart. Kisianni takornarialerinermik suliaqartunut annerpaamik eqquivoq. Kalaallit Nunaannummi takornariat tikissinnaanngimmata. Siunnersuisoqatigiillu siulittaasuata oqaatigaa politikeritta aningaasarsiornikkut ajornartorsiulernermut aaqqiissuteqarnissaat ajornakusoortoq. Annikillisinneqarsinnaanerarpaalu. Noget af det ser vi med de hjælpepakker, der er lavet, som jo Soorlu suliffeqarfinnut eqqugaassunut ikiorsiissutit tapisiassatigut taakku takuagut. Nunarsuarmilu aningaasarsiornikkut 2009-mi ajornartoornerup nunarpassuarnut ukiorpassuit qaangerniarneqarpoq. Nunatsinnilu naalagaaffimmiit tapiissutit aamma nunatta karsiata aalisarnermit isertittagai allanngunngimmata aningaasarsiornerup sukkasuumik qaqeqqinnissaanut peqqutaassapput. Så derfor er der nogle ting i Grønland, som er Taamaattumik Kalaallit Nunaanni pissutsit nunanut allanut naleqqiullugit allaanerupput. Taakkulu peqqutaallutik kingunerluutit annertunerunavianngillat. Kingunissaallu nunanit allanit sivisunerunaviarnatik. Nunatta ineriartornerata siuarsarnissaanut iluaqutaasinnaasunik USA nunatsinnut aningaasaleerusuttoq Amerikamiut aallartitaata Carla Sandsip ippassaq ualigaa nalunaarutigaa. Nappaat covid-19 nunarsuarmi tamani eqquigaluartoq USA nunatsinnut soqutiginngitsuusaaginnarsinnaanngitsoq Carla Sands isumaqarpoq. Tamannalu nunatta politikeriisa atorluartariaqaraluaraat nunanut allanut ataatsimiititaliaani siulittaasoq isumaqarpoq. Qanorluunniit ilioraluarutta tassaniittuaannartussaavugut. Nunarput nunarsuarmi nunat pissaanilissuit akornanni inissisimavoq. Tamannalu nunatta arlaatiulluunniit qimarratigisinnaanngilaa. USA-lu nunatsinnut siunissami suleqateqalernissaq qanoq pingaaruteqartigisinnaanersoq ilisimarimmagu Amerika avammut taamatut saqqummernera pissusissamisoortoq Aleqa Hammond isumaqarpoq. Suleqateqarniarnertik qanoq pingaaruteqaleriartuinnassanersoq ukiuni aggersuni. Aamma nunatta suleqateqarneq nunanut allanut aningaasaliinissamullu aamma ujartuinerput tusaaneqarluni inissisimajartornera isumaqarpunga pissusissamisoortuusoq ukiuni makkunani ikaarsaarfitsinni. Amerika qanoq annertutigisumik nunatta ineriartornissaanut aningaasaleerusunnersoq suli ilisimaneqanngilaq. Taamaakkaluartorli assammik isaasinerat. Tamannalu uagut nunatta isumatusaartumik tikilluaqqusaariaqarpaa. Pissutigalugu Amerikami nunatsinni atuisooreerpoq qangarsuarlili. Inuiaqatigiit kalaallinik aningaasatigut annertunerusumik iluaqutissartaqanngitsoq. To strengthen our partnership with Greenlandic institutions. Carla Sands, Amerikamiut Danmarkimut aallartitaat nunatsinnut ukioq kingulleq tikeraarpoq. Nunatsinni aningaasaliiniarnermini ilaatigut Rusland Kinalu qanoq inuit oqartussaaqataanerannut navianartiginersut ilanngullugu mianersoqqussutigaa. USA-lu nunatsinnut aningaasaliissappat aningaasat makkununnga atorneqarsinnaasorineqarput. Aningaasaliisarnerit imermut tunisassiornerit takornariaqarnermik annertusaanermik nunatta pisuussutiminut tunniussinnaasaat annertuut aningaasatigut ullumikkut tamakkiisumik atorneqanngitsut atornersinneqartariaqarput. Folketingimi ilaasortat Københavnimiittut Kalaallit Nunaannut mianersoqqusisorujussuupput. Soorlu Søren Espersen isumaqarpoq USA taamatut avammut saqqummiussinera nunatsinnut ammut isiginninnerusoq. Aleqa Hammondilli Søren Espersenip oqariartuutaa ima akivaa. Oqaasissaqanngilaq. Danskit suna tamarmi aqqusaaqqaartariaqarneranni oqalunneq ittagavallaalerujussualeqqavoq ullutsinnullu. Isumaqarpunga ataqqinanngitsumik nipeqarluni oqalunnera nalilertariaqarlugu. Issittumut soqutiginninneq ukiuni kingullerni annertoorujussuanngornikuuvoq. Nunat pissaanilissuimmi, tassa Rusland, Kina aamma USA, nunarsuup kissatsikkiartuaarnera ilutigalugu assigiinngitsutigut Issittumi atuilluarusupput. Tamakkualu iternga tikillugu nunatsinniit misissorneqartariaqartut oqallisigineqartariaqartullu nunanut allanut ataatsimiititaliami siulittaasup oqaatigaa. Pingaaruteqartuuvoq uagut aamma Kalaallit Nunatsinninngaanniit taassuma isuma inuiaqatigiinni oqallisigissallugu. Taanna aningaasanik nalilissuummat. Naalakkersuisut siulittaasuat maanna nunanut allanut naalakkersuisuugallartoq oqaaseqartinniaraluaratsigu USA-mut tunngatillugu politikkikkut oqallisigineqarnikuunngimmat oqaaseqarsinnaannginnerarpoq. Carla Sands Danmarkimut Amerikamiut aallartitaat ilanngullugu oqaaseqartinniaraluarparput. Apersorneqarusunnanili nalunaarpoq. Peqqinnissaqarfimmi suliarineqartartut amerliartuaartussanngorput. Covid-19-imik nappaateqartunut coronavirusimillu tunillanneqarsorisimasunut sullissinerup saniatigut peqqinnissaqarfimmi suliassat allat annertusiartortinneqalerput. Napparsimasut amerlanerusut misissorneqartussat katsorsarneqartussallu peqqinnissaqarfimmiit isumagineqalissasut peqqissutsimut naalakkersuisumit marlunngornermi nalunaarutigineqarpoq. Tamanna isumaqarpoq qaammaterpaalunnik kinguartinneqarsinnaagaluartut isumagineqarsinnaalissasut. Soorlu akiuussutissanik kapisisarnerit, meeqqanik misissuisarnerit, inooriaatsimik misissuinerit, kigutilerinerit, kigutinillu misissuinerit kiisalu pilersaarutaasumik pilattaanerit suliarineqarsinnaalissapput. Imalu peqqissutsimut naalakkersuisoq allappoq. Peqqinnissaqarfimmi pisariaqanngitsumik utaqqisut amerlipiloornissaat pinaveersaarnissaat pingaaruteqarpoq. Sulianik amerliartortitsineq innuttaasup peqqissusaa ataatsimullu isigalugu inuiaqatigiittut peqqissuseq qulakkeerniarlugu pivoq. Martha Abelsen taama allappoq. Pujortartartut coronaviruseqalersimasut perulunnissamut qaninnerugunarput. Nuna tamalaat peqqissutsimut suleqatigiffiata WHO-p ilisimatusaata tunngavigalugu peqqissutsimut naalakkersuisoqarfik KNR-imut taama allappoq. Nunatsinni innuttaasut affaat sinnerlugit ullut tamaasa pujortartartut Statens Institut for Folkesundhedip innuttaasut peqqissusaanik 2018-imi misissuinerani kingullermi erserpoq. WHO naapertorlugu coronavirusip inunnit ataasiakkaanit qanoq peruluutigineqarsinnaatiginera pujortartarnermut attuumassuteqarsinnaasoq peqqissutsimut naalakkersuisoqarfik ilisimatitsivoq. DHL Telepost stafetsi eqimattakkaarluni arpatsitsisarnera juunimi pisussaagaluaq coronavirusip ajornartorsiortitsinera peqqutigalugu taamaatippoq. Nuummi ukiut qulissaannik stafetsimik ukiut tamaasa unammersuartitsisarneq 1200-nik namminerlu kajumissutsiminnik suleqataasunik 40-nik peqataaffigineqartarpoq. Narsami pisiniarfinnut suliffeqarfinnullu tillinniarnerit, igalaanik aserorterinerit, suliffeqarfiutillit innuttaasullu qatsuppaat. Piffissami kingullermi Narsap atuarfiata igalaavi arlaleriaqalutik aserorterneqarsimapput. Pisiniarfiit tillinniarfigineqartarlutik. Pisut qanoq iliuuseqarfiginiarlugit Narsami sumiiffimmi ataatsimiititaliaq aqagu unnukkut ataatsimiititsisariaqalersimavoq. Soorlu uani takusinnaagissi piffissap sivikitsup ingerlanerinnaani Narsap atuarfiata igalaavi sisamariarluni aserorteriffigineqarsimapput. Namminersartut suliffiutaat soorlu Ulunit Café arlaleriarluni aamma igalaavi aserorlugit tillinniarfigineqartarpoq. Narsarmiut tujormipput. Tassa tujorminaqaaq. Tassa siornaakkut appapajaraluarami naasiit massakkut aamma akilikilleqqikkami tujorminaqaaq nunaqqataalluni taamatut illoqarfik mikitsigisoq. Taamaammat aserorterinerit tillinniarnerillu qanoq iliuuseqarfiginiarlugit Narsami najukkami ataatsimiititaliaq aqagu unnukkut ataatsimiititsisariaqalersimavoq. Soorlu politeeqarfik aggersarparput, isumaginnittoqarfik aggersarparput, pitsaaliunermi taava suliffeqarfiutillu innittallu. Qanoq isilluta suleqatigiilluta qanoq iseersinnaavugut taamatut annikillisarniarlugit immaqaluunniit soorunami immaqa nunguissinnaanngillat kisianni annikinnerpaaffianukartissinnerup qanoq isilluta suleqatigiilluta. Narsami tillinniarnerit igalaanillu aserorterinerit sooq taamak takussaatigilersimanersut akissutissaaleqissunneqarpoq. Siornatigulli unnuami pigaartoqartarsimagaluarpoq massakkullu taamaattoqarnani. Tassa siornatut ilaannateqarunneqartarnikuuvoq taakku aamma uninnikuupput, naluara taakkuusinnaanersut. Aqagu unnukkut ataatsimiititsoqareerpat iliuuserineqarsinnaasunik siunnersuuteqartoqassasoq siunertaavoq. Taava eqqartuinitsinni tamakku anguniarsarissavarput. Immaqa suleqatigiissitalivaraleersinnaagukku arlaatigut qanoq ittuunerpoq. Narsami najukkami ataatsimiititaliaq katersortarfimmi aqagu unnukkut arfineq-pingasut qeqqaniit ataatsimiititsissaaq. Korea Avannarliup siuttua Kim Jong-un uummammigut qaammatip uuma aallartinnerani suliaritereerluni peqqinngitsoq navialisorlu USA tusarlerneqareerluni misissuilersoq Amerikami atorfilittat ilaat suliamut ilisimasalik CNN-imut taama ilisimatitsisoq allaaserineqarpoq. Paasissutissat suli uppernarsarneqanngillat CNN-ilu Amerikami pisortanit Korea Kujallermeersunillu oqaaseqartitsiniaraluarpoq iluatsinngisaminik. Kim Jong-unili perulunngitsoq Korea Kujallermi nutaarsiassaqartitsivik Yonhap allappoq. Italiami Romimi atuagaarniarfik una qaammatini marlunni matoqqasimalluni ammaqqippoq. Tamannalu atuarumatuunut saammarsaataavoq. Ma è un bellissimo segnale di ripresa. Suut tamarmik iluarsiartulernerannik ersertitsivoq. Atuakkat anersaamut immersuilluartarmata atuagaarniarfiit ammaqqinnissaat pisariaqartippagut. Italiami coronavirusimik eqqugaangaatsiartunut ilaammat suut tamarluinnarmik matoqqanikuupput. Nunamilu sorpassuit matuneqarsimasut maajip sisamaanniit ammariartuaartinneqaqqilissasut ministeriunerup Giuseppe Contep Facebookimi quppernermini nalunaarutigaa. Italiami inuit 181.000 sinnerlugit coronavirusimik tunillatsinnikuupput, 24.000 sinnerlugit nappaamik toqquteqarlutik, kiisalu 82.000 sinnerlugit peqqissereerlutik. Nittartakkatigut attaveqatigiittarfik TikTokimik taaneqartartoq nunatsinni meeqqanit inersimasunittaaq atorneqaleraluttuinnarpoq. Taamatullu inersimasut ilaqutariillu videonik TikTok aqqutigalugu atuisarnerat nunatsinni nutaajusoq Ilisimatusarfimmi tusagassiuutilerinermi ph.d.-mik ilisimatusartoq naliliivoq. TikTokertut naapippagut. Agathe Lyberth Nuiffimmi suleqatinilu Inalullu TikTokileruttorput. TikTokeraangama nuannaalertarpunga, illarusulertarpunga. Nittartakkatigut attaveqatigiittarfik TikTok 2016-imi pilersinneqartoq appiuvoq, videonik kikkut tamarmik takusinnaasaannik ikkussuisarfik. Taamalinnaaffigisoq. Karantæneqqaninni ullut 36 sulinnginnikuugama taava aatsaallu tassani TikTokki ilinnialeqqammerlugu. Tassani susassaqarfinni aamma TikTok atorluarpara. Meeqqat 13-ilereernikut inuusuttuaqqallu 18-it ataallugit ukiullit angajoqqaaminnik akuerisaanermikkut TikTokkitaarsinnaapput. Taamaammat tamanna eqqumaffigineqartariaqartoq Ilisimatusarfimmi oqaasilerinermi atuakkialerinermi tusagassiuutilerinermilu ph.d.-mik ilisimatusartoq oqarpoq. Tamarmik attaveqatigiittarfii suulluunniit mianersorfissaqartarput. Inersimasullu 18-ilereernikut videot sorliit ikkussussanerlugit namminneq akisussaaffigigaat Aviaq Fleischer nassuiaavoq. Angajoqqaat akisussaaffigivaat meeqqatik qanorsuarlu aamma nittarsaakkusunnerlugit. Soorlu assersuutigiinnartigu Facebookimi aamma ila assigivaa kikkunnut tamanut attaveqatigiittarfiuvoq. Tassani takutittarpagut meeqqatta assigii. Taanna TikTok aamma taama ippoq. Assersuutigalugu sisoraatinik ujakkaallammak pingasunik ukiulik Inuuna Olsvig TikTokimi takussaalersimasunut ilaavoq. Ilaqutariippassuarnimmi TikTok atugaaneraluttuinnarnera Aviaq Fleischerip maluginiarpaa. TikTokilu suliffeqarfinnit nittarsaassinertut atorneqartalersimasoq aamma maluginiagassaavoq. Ussassaarinermut atuleqqammerparput. Malugigatsigu ullutsinni aamma atorneqaleraluttuinnartoq. Taava pingaartikkatsigu, pingaartittuaannaratsigu ineriartortuarnissarput aammalu ullutsinnut malinnaanissarput. Agathe Lyberthip TikTok februarimili atulerpaa. Taannalu videonik ikkussuigaangami illartitsinissani siunertarisarlugu oqaatigaa. Ukunani videoni takuneqarluarnerpaavoq una ataaseq. Siulliit ilaattut sananikuusara 1,3 millioner takuneqarsimasoq. Taanna illarnartuuvoq. Opaluk.com najoqqutaralugu TikTokimik nunarsuaq tamakkerlugu atuisut 800 millioniupput. Tassa tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Coronavirusimut apeqqutit akineqarnerat pillugu aallakaatitassiaq ullumi immiunneqartoq KNR TV-kkut unnummut nalunaaqutaq qulingiluaniit tusarnaarneqarsinnaallunilu isiginnaarneqarsinnaassaaq. Unnussiorluarisi.